Juhar ge juri ko, tising update video do KS4U channel re nitireken dureng kaben nilakad redo KS4U channel search kete en dureng ben nel deye. China chi bohut behetrin bai ringat deko nen dureng. Ondo esu bani ge sound system ringa. Kaben nilakad redo mar aling lo tebu neliya. Nen behetrin dureng dokin ol sajao tadakin Gangadhar Hembrom dada tikin, ondo singer likate rio Gangadhar Hembrom dada tikin ge mina akine, ondo Lalita Mailo, ondo hero likate mina akine Rajkumar Purti, ondo heroine likate mina akine Deepika Sirka mai tikin. Nen dureng do Sahid Bhai Film channel re nitirekene. Kaben nilakad redo Sahid Bhai Film channel search kete en dureng ben nel deye. Ar akine channel o subscribe te ben china chi en channel re esu nama nama dureng kokin upload iya. ए भौजी। क्या? ए हिली। अरे चिन्हाया। Nen dureng dokin ol sajao tadakin Sahid Bhai dada tikin, ondo singer likate rio Sahid Bhai dada tikin ge mina akine, ondo kuyon singer likate Riya Purti mai tikin, ondo hero likate mina akine Sahid Bhai dada tikin ge, ondo heroine likate mina akine Sonia Soy mailo. Nen dureng do Appu Downloading channel re huju ekene. Kaben nilakad redo Appu Downloading channel search kete en dureng ben nel deye. Mar aling okon dureng ling agu tede ina ek jalak aling lo tebu neliya. Nen dureng dokin ol sajao tadakin Turi Bodra dada tikin, ondo singer likate mina akine Chitu Babu tikin, ondo kuyon singer likate mina akine Susahanti Hembrom mai tikin, ondo hero likate mina akine Krishna Babu tikin, ondo heroine likate mina akine Binita mai tikin.